Surihini ra inquire ke thompen Surihini ra inquire pho aning kana baha Maipu Mirjeng Krolapen Kongchun Bang George Timung atum anghoi kachepalong Lindok rong piarong adolong men kirurai ajok rat kacheleng kisung Karchoponji lapen kachikimo asai kedeng ji aphan jakhong ni phai hinia dim jakhong ni phai phorni an kelar thu Isibirta kime RJ tha Karbi Anglong Tourism Asai Campaign Patil Piponsi Ningkan ke Thomaphan State Institute of Hotel Management SI Asian Dimapur along Hospitality and Tourism Management Surihini Rankore ke Thompen Surihini Rankore Truck of Harman ke Charlie Dundong Japan Varsai kime Van Pilo Lasopen Pacheton Dunsi Arnisi of Harman Career Counseling mate Career Guidance ke Padoji of Hansitami Arni Lapen Adim Sik Ponlo Bangsoy ja meke padoponji lake jakhonga chiklo ni phai ke thom arni Diphu Tourist Lo Shalong Bangso along main ke deng ponji mate registration of han ki jut siarni lake jakhong ni phai I siarni henlo Ningki hang bang pu bang phiatum ang ton alam kachini pa meji aphan 93654 97679 kalite 700239 4232 number along humri ignore Kardom Karbi Anglong Life adapa birta long penili sami mirinan sepi pini birtang ton pen arju ponikta Patumi wo signify inquire circa barni Karbi lo Charlie song hin pen patir piponsi pining Surihini ra inquire thom pen Surihini ra inquire pho aninkana baha Karbi lo Charlie song ke ja ponchi aphan kilik pedoponsi Maipu Mirjeng Krola pen Kongchun Bang George Timung atum anghoi kachepalong Karbi Anglong arlo hamphang song ang bong pen non kang tang kringa song la pen Klembang aphai ke ongnai ke Karbi lo Charlie song pole jong det sita hinoni Karbi lo Charlie song tiripi amaipu thangsing timong lapen Kongchun Bang budho terang atum song kichari apor nang jutsi kedam tang wo signify inkora troxiani dissolve pontang lo Uthot ke bangji Surihini ra inkora ke thompen Surihini ra inkora pho aningkana pharman Karbi lo Charlie asong kichari pon thuji aphat maipu lapen Kongchun Bang anghoya pharman wo signify inkora sirke bani kilik pado pondo Bangso kilik along KSE TDP claim bang phu bang phi regional committee branch committee mai phula pen Kongchun Bang atumsi kilik along jok pon pen kangwai padu ponlo Bangso kilik along mai phu anghoi long thangsing timong pangrum pet pen pharoi sira likep kilika phai chepalong lo halapu mirjeng kro bang pharohini ra likep ra serkep kilik along chepalong si pharoi sira serkep aphai pen mai phrong hoi aphan chepahai pon Mane individual ke hai kali la bangso kele ke lage members atu kamatha age hai pusin dili ba kudami ko ni tumke hem sibet tumade political party ason ko kapta ali lasi mil tume kakita hem si pina pa claim dang rapet lasi la rada kang hon lapen members kang hon kedo abangke alang ditumhan choro ini ma chunchit lo ala bangso kichu na along bangke kese long claim rapet dang rapet tu aning na kethe na kedo ajo asonsi nili bang budamji atema ala lason dai po labang masao dam dapo nangna kason lo si ajale puno members atum kang hon ajoni lo Sonsi Kongchun Bang anghoya pharman Budha terang Barnabas Kiling lapen George Timung atumsi chepati pondo Bangsong bong pen Budha terang pharoi sira inkoya phai longlo halapu pharoi sira troxir ke ba phai George Timung chepalong donsi troxi ke aphai pen Kongchun Bang anghoya pharman chepahai phon KSA members sub branch unit lapen branches president secretary lapen regional lapen Central Committee as a whole fund stamen nili ninga klong pe chorolo alang litum nili fund aningna chethepen je he will do something for us for the Karbi community pung je aningna chethepen nili fund aningna chethepen nehal pini la song deng na pa hai pot general secretary na pama the po alang litum fund nili pen ninga klong pe chorolo nonali kiching se kam ke klangwang tung ko nili apangsi nili especially ni mithang mata ni student la pon nili especially students hin bang ingsi academic hin bang focusing tung
la so academic hin bang ka focus along kisung ke boy ta dui tawai fit tame ki un an bang ke nili chisong po la pen charsilun pensi la academic hin bang ni un an focus poni hansi charja poni pensi nili mathai glo Karbi Locharli Asomate Karbi Students Association Central Executive Committee election mate Akimi President Lapen General Secretary Mai Phu mate Lapen Kongchun Bang Alalitum Apan Pini election Padolo Nilitum Insam Jin Pen election board Nilitum Klemra Pet advisor Lapen ex Atum Pen Nilitum Chera Pen Lapang Sosai Banitum Nisen Pen Pachun Ponlong Lo Lapen Lasong Bong Pensi Nilitum Pini Kehaya candidate Pansitame Nili election board chairman in pen declare for President Banke Mirjeng Kro alangli pensi 2023 to 2025 an session apan alangli chari ponpo apen General Secretary ang hoya Banke George Timung alangli si 2023 to 2025 an session apan General Secretary ang hoya pon pen alangli chari ponpo News report long sota inti Karbi Anglong live Kaching thora hin ke pa phidun nai la pen Karbi Anglong Autonomous Council constituency ang bong EM ke long dun den nai adim polote nilip constituency ta elong lo Bangso constituency lo non puan ta kaching thor si chelang me mu chot lupu ke thek ponlong avi la pen Bangso constituency lo non puan ta kacheleng atowar kavi pin polote laki borpung tarapung hello Aningkan pleng data phita Karbi Anglong Autonomous Council ke chari atum pen towar ka semar pon pu abangki ke theklong amatsi avi BJP a sarkar nang chari det pen nilip constituency ar lo along ta kaching thor asai pinang an ki claim thek ponlong lo lason si siloni jan pen dai thorma te BBDC pen ke dang lok ke ongdong RCC adolong ta claim ponsi ke tang stami radatum cheleng ponlong lo Bonta Chokiola Higher Secondary School adung towar krong thom kache kok pen kache koinot lindok rongpi atowar pialong langroi ki krong put athak ke don pet adolong ke dam tang pinangan apor hut pen ka hingno dak ajokra datum kacheleng pinangan akatora nang dolo Bangso hodra datum pen kaningche ponateng ke nilitum ke lahenlo towar pilo Bonta dolong ka hingno ajak ki ding kloya jok nilitum ke dam ke ranga phan pinangan akatora dolo Arling ke tuma phansitami vota chujok dunak thangnap nang kilang pon avi pusi towar ka cheleng akisung arara tumpen ningje pon nang tum kita mi konat iglo dam ji ke dak sare lilong je dhakar banai dam ji pola sumar pha ada nang tum la so pu rong ban ke bang pet adolong ke hen dak yo ni nang tum akiyo muchot akisung pilo ke chetong lilo la dilong ke no ke hanan hen telo dilong ke no na anta la pulang hanang bom lang kai ta dilong ke mi hela tu long le ana lenge thi ban pini bhut pini ki jog ta nang manai pi bang ave ke thek tum ta ang te long so lang ke barkhao ke the ma barkha ta thelo kai ang te lang ke the ke nang tum ko son na se chela ta la the la mi form skara chamlap be tilo bang ra nang le tum rada phan rabre pupe rabom akrong pen akrong along towar mi sen pilo dolong pipondo bonta nilitum arong kacheleng atowar along dolong ka hinno dak ajok pinangan kachelenga kisung dolo lasi bangso dolong nilitum aphat nang semar pipona sonte ni senji pusi rat ka chuningri padopon an ka chunuri lang ke la son hello la so dolong prabjin pen nang ki bunai PG pansing tum aling thi tum phan KLMC ko bitro rong pi konstame la pen Dr. Mumin Sara pansane nang tum phan ki chunuri ke la hello mara so dolong yang sing tum heno dak lote ingkring bala tame kachelaji phan usumar school ke thon ke wa ni tum ka digda do athema non bala apollo ni tum ki chelaji atwara long ka trek pen ka vedalo ta ande nilitum hospital punon nili block asai hem school college punon hithi punon atowar akapreki damathaya rilu exam hot lang ke the ke dam ke rang ka to rajok loke chali klim somartum ke damji anta kisum lasi ning ke menai team Karbi Anglong ke jabang CEM Dr. Tuliram Ronghang towar nang ka semar vek ji aphan ka chuningri padopon itu madulong jo satu tok bipen lendok rong pi arong adilong along ni tum patumi alom lang ke the pen ajok dilong hinu danglo rup igrai lo lapen si pu dam thi pu bangkela lo ni tum
labang so dilong ke chelat nang rong pho rong chok la so ando la si ni tum labang so dilong le available lang te ni tum ke chelat ji phana sungo apu aberdo bons tami nonson bela barla por ke tumon arbi penajok lang thelu bulong te etum kedam ni phanta siksak do la sini tu hospital punon market punon badu ajara kam non school college punon tala bangso li si ni tum chelat bom no pos tang yo pini ang bong bangso adilong ru brai pa jok ni tum pan nei sung lo posi sir tulira mong hang pan stami isi prabjin pen temporary adilong isi nakshin te posini tum karbilo charlia song pen ani tum kan turo Choki hola pen Sonjit Kro Karbi Long Lai Kidam tang wo signify inkora sirke barni ani gang sam por phai ke thom a por malom hawar ke hat karbi jutang asong hawar ama etum pen KCS hawar ke hat sangti mili asa hemalong pherang ke amai kangni pon bang sohut kar chola pen kachi kimorni kelar pon Bangso pherang ke amai ke phapon nang koki KCS Central Committee hin pen kapin khap pona teng karbi risonim so ronga jelong ke dam tang pharo khris kebra trokner kebra ke thom pen kachi rabdun abang phu abang phia tuma phan karchu ponji la pen kachi kimo ponji pu asaya phan jakong ni phai hinia ni si pathik ponlo bonta bangso dima bang lar ponsi non ke bangji jakong ni phai phor ni si pathik ponlo pusi pherang ke amai long pangdak pon Unki bangji iri di kapin khap kan tang som kapin khap ten pen itu ani phai phor ni mani tum ani phai pathik ponlo bangso long Keklem tam, samjen में किसी कोने पुलिस के काम किसी पंडु से क्या है सार चतुर्सिंह इनके क्या है चुम्बालो अपन मिठू क्या है सार धोने मिट्टी का पेन दो आम अचोमनो केklem सब कमिटी लोग अकोटिंग यतु बस ये फ्रांसिस का जुटा असों हरकत पेन मिठू प्रेस मिट Masuk ke dalam kalau pergi ke dalam. Selalu opportunity tu kira-kira ni apa nak kau pakai. Kalau kita langsung beri kita nak tingkatkan ke dalam tahun 1983 abar kira orang sirket isunim surong aja ada berpono. Si halaso atiri kawan ke Amipu akhirnya sa ex minister Kosin tiap hari sini food hari pono, la sokor hut la pen, cuma la bangke itu penting honai, karbiang long munsip po akhir sal, sondro kanto teransi cuma bangen pono, halasu asengkang hut, atirikang hut cepat dun, bangki la pen, keklem kita mati cepat tiap bangki itu mapan, arco ponanjipu. Kali kita langsung kiri pen khaten pen nilitum abar ke halong halaswa singkang hul ke cepat dudun bang ke no apai ke no khaten bang ke haru sira non ke long tinan ke pra ke to bang pon lo pen nilitum abar ke ta jutan asong aru ka angka lu ron oke pen sido tapi nilitum kami kita langsung aru dalam kripto hasil itu halaso arani bangke la mungkin bangke jak cipto sembilan bangke ruang sargu besar lapen pula kami tujuh bang bangke Tuhan itu kapar dua lo paliji dan tirin kipen si kapar dua lo itu mana paliji Nilitum bang soar ni ke larpon nang kok abangki nilitum tiri pila pen hawar hin pen mathapon pamisi bang so asai mo abangki inter epensi siding ponji la so joksi larpon nang kok luputa than pon thu bang so sai bang mesen klar epensi pachun pon pami jibusi jisik chedang pon lupusi hawar ke hat kar bijutang asong hawar amai phu ruhin terang hin pen pachini pon asong amena nang itu panong pon dagde gelo Selain itu kan junjung sini itu ada kehidupan food pen, apa selain itu kan kehidupan ini masih itu sihatkan ini bangso iposi kerang kami nak kau laki lalu keklaim kita lalu tiri pila pen hawar
hawarmi ka kita song go ke militum ke klem kita mo mesen kla pen choklin pen militum la tiku ke derim pura sukama tha dam pesi apor pani tu agency la nanti bang jini phai ja kho chi club form ma militum tipon la sila sipini chihes pe la tirake ame bang militum ke pa pona thipi bang la Hawar ke hat ben har sing rong pi Karbi Anglong Live. Kicho sonamung an ke kang thirjer ason ansi chonangji. Nangli kicho ason lo pualing le kicho nangji kali. Choche aprang nangli kelang chari pa mepen kicho bangsi akinang sot binong. Lasong si Haurakhat Police Station ke parlo Uttar Borbil Police Station angkang phulunya hithialong Gulat kacubi pon Krishna Hotel along ke damtang wusik ni phayeng kora sirke bani kicho hormolong inghanang kleng ke long pon. Bangso hormu ke long pon lake pini Karbi Film Society atum krung sayamai kang ni pon hot kicho a hormu kacheron pon along inut Budho Singh Hanse news fasa pherangke kicho ahim along inghan long pon lokto. Bangso him ke endam lake Krishna Hotel along pusi than pon. Aprang si da koloni pherangke doan pan Karong Bajuro, untuk hampen, bilang adina pinjam. Si pini dak mena, kerangke hois kami ni kerangke pancahang nang kau kaki lalu. Je ni pini Karbi Film Society, along news ke energy, labang so berita ke rib tu nak pun, kalau dak tu lunch time, labang so na por pun, sajun boma pun, him abang, sajun boma him, labang so him nangkit dia along abang. Nili tip ke chopen sangti heje kuda son che theklong sin nili langlo ama sidak nhan ang kleng kami nili theklong lo la so joine si biri da Krishna Hotel long ni tumna hungji nang koklo asi ahormu si tamil hen lo jo da nhan chet do apamu ke hada pen king han ang kleng adolan ama sidak ni tong ke paklang pen ama si ala da dokani bangke ala hem thu bang warfit lo son si non nili theklong lo la si nili si da Puluni Town Committee Chairman Lapenda Kuluni along member doan la municipal board member doan ward commissioner lapen doan la ke teging tuman disciplining return kungi la je iltum la kar Kuluni ya hichi along ke paklar nang ji bang ke nam sot lang la si pinangan hotel ke lason unhygienic la son sin iltum hekon long kai sitame same long kon pe la si pinie bang ke long kon lo thege la si pen popai lo la si la son hotel bang ke ni to prabjin pen inkir clean si iltum bang ke ini manpon lo lapen la town committee chairman alang di dat mojarong hang same prapjin ben labang so din long nang humri pen labang so din akular bang kangkir thip je pansi il tum pherangke hoi pe same tuning ripon Monta pherangke tum Krishna Hotel along an ka humri dam hut ahem phuve ka tum adai kido kachi phere jok adim pen kat et pusi berta longpon Bangso puthak food and civil supply atum langchari pon asonte mesenji pusi rat pen pachini pon Phuluni pen dirchuna rongpi Karbi Anglong Live. Tribals mate inglong aso anim so piatum non-tribals pen chepachor lote tribals pu hokpon pede jia phan hamphang asong atum Karbi Anglong Autonomous Council CEM aphan pinpuralo ke pajirdam. Inglong aso khai aphan kaching hona pen inglong aso alongri kachirai kom thip jia phan tribal khai atum non-tribal pen Chepachor lote tribal pu hokpon pesi longle philang anta chepari deng jia phan jakong pipi busi Dimahasau Autonomous Council atum cheparai pon te raphi Karbi Anglong Autonomous Council atum ta la so ron ka cheparai pon akinang sotlo pu hamphang asong atum pen matha pon si wo signify inkora sirke bani Karbi Anglong Autonomous Council CM Dr. Tuliram Ronghang phan pinpuralo pajirdam Pherangke phanang kok ma alam thege non het jong recently Dimahasau long penit tribal pen non tribal kachi en sido aron pen hodak longlik kosansi kilong nai ma aron hodak pathik pen hodak bang ke claim la son thosi iswet Karbi Anglong tame 6 dul area la si Dimahasau da 6 dul area la si da ke anaji ding pen kosansi kang samrima mate ke claim tang tong bijoy ma mate ke claim kle tong pu do ithip lo la si ni tumpini akhai CM han isi memorandum alu pajirdam Lasu memorandum alo pajirdam balang line than isi hini claim lo pusame nidu tum hamphang song pen ge lasu isi ni ge claim dim bang ge nil tum heglong le la pen
jong si isini claim do pate alang tum pa implement vek nei la pen pini nili tum memorandum ki piat teng pen isini tum dak charter of demand do la so teng pen nili tum paklang dak ethe thini thanji cancellation of tribal women STH certificate if she married to non tribal partner, cancellation of STH certificate children born tribal women married to non STH community, cancellation of trading license, cancellation of lease, cancellation of land pata laso teng sinitum council sorphan memorandum pilot lapen nitum council sorphan isi kachuningli laso pot non mat claim serak si kimei athela ke pini pinab aphan ngali lage mo karbi dotik pirthe dotik e karbi to long le philang ki thir thibi phansi laso pot ke ki claim serak si kimei lapen kiche asotum kachongdat amen pen beha be parasai ki claim la pen worengang hoi kachu claim atum karbiang long wangsi tribal anim sopia tum pen ninga che hang che dok pen che pachor po laso philote apiso mate achoramen pen longle phelang namdun po lapuson pen karbiang long along ke dovek inglong aso tum along le phelang nangjum bom tanglu lasila hai long le phelang kachera komdun ji aphan karbiang long autonomous council pen ta laso aron pachun vek nang chi pusi hamphang asong atum pen chuning report lasi rat ke chini din de plote rat ke bisa selo lasi political pathe the pin pen me thang khai rengdok rengni mo phusar pen ke do non ha pirthe ruretik sining ruretik an rengdok rengni ke do dunlong ya phansi pini alang tum sitame la so implement ji ya phan la se implement vek nang po la pen ken ke chido long sitame ala alo so injir ali tum sitame apinan long non tribal long do dunlo plote apinan akur si chitok dun vek nei alangli chitok nei paron ma la pelo alangli ke tribal women pupo sitame hala puke dun jo hita tribal si chitok ver la so join ni pensi ili tum long ka chik sak do boreng war size tabe ason ka phek a joy ki joywan ke claim ya long sitame la nanga chik sak dun do kokason athema halata ST Hill minalo akur chitok det ke non tribal kalidalo lasi injir marli tumta aling dok tum sitame hala parok non tribal phan dulu ulutangte apena na kursi dun vek nangpo la dake ko fit pen sitame chitok ni paklang dak nai la son lo pulute nili tumta ke kroilo la council sor sitame ta lip nai la news report Karbiang Long live tangte pinia da babirta ki lapansi kang ton paniklo